baqhube imisaduzo benyevulela ukudlwengulwa kwabantwana besikolo. Abazali bathi ukuxhatshazwa kwabantwana besikolo ngesondo kuthande ukuxhaphaka kwizikolo esezilalini. Umfundi oneminyaka 21 kutyholwa kuba udlwengulwe inqununu yesikolo amatyeli amathathu. Imana ukuthi rhudu umpu imthembisa ngokumeqisa amafu kuba nje ke walitivu lokuba kwenzeka ntoni na. Abazali nemibutho ezopolitiko ithi kwanele ngoku le nqununu noxabayo mayithathe imithwalo isifulathele sisikolo. Sithi thina asicela ibail ku principal wakubhonxa uZibi and sicela into kokuba asuswe kwi-role ka-SABC because akaselo ncedo. Abazali bamthumele phaya on their behalf ukuze athathe afundise abantwana base South Africa. Sizothi no ibail ku Mr Zibi ebesithembe into bisikolo yindawo ye safety where abantwana bethu ba protectiweyo, where abantwana nabangamakhwenkwe bakhuselekileyo, kodwa kulapho bazi victims zohlukunyezo ngodlwengulo. Abantwana besisikolo bathi sixhaphakile izenzo ezikumila nje kwesisikolo nakwezinye izikolo esezilalini. Bathi bamba abantwana bayoyika kuzixela ezizenzo nanjengoko besoyikisela ubomi babo. Ndifuna ukuthi ba apha nje masilapha singabafundi bakubhonxa sizolwela amalungelo ethu ngokunukubezwa ngocansi nguprincipal emdala yaye omisi besikolo sethu bayamphikela. Usapho luthi lothukile ngesisenzo. Bona uba andine afu lokufanele ndichebile. Wathi hayi uyaphazama phinde uhamba usibheke esiphelini. Uthi ndaphinde esiphelini. Xa ndibuya ndibona lento usaphinda lento ububona iaflo. Wathi hayi uyaphazama ndibona ubuhle umhle. Imibutho ejongene namalungelo abantwana ivakalise umotho ngezisenzo kodwa ikwavakalisa inxalabo yokuba ziqhelekile zisenzo kwiindawo esezilalini. SABC Code of Professional Ethics kunye no Section 17 we-Employment of Educators Act uyagxininisa kokuba mabazikhwebule kwizenzo zokwabelana ngesondo nabantwana. Umtyholo kulindeleke ukuba enze isicelo sebail. Dinkulule kunyembezi wendaba ze-SABC eNtabankulu.